Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kanyat imbaga na aya, barok ay nawaw. Amok ka no tiagnagan iti Samuel Abaldado. Aha, ay nawaw. Ay, nagloko day dyan nga ibingan. Labid at talaga ay nawaw. Asino day di Samuel? Tata Malyong. Ni ka di uncle ko Samuel, pakabsat ni mamak. Aha, ay nawaw. Ipagkatakin ni Munray, di maipapankin ni Sir Samuel. Tata Malyong. Munray, ay nawaw, jay, kwa. Ay, ni Panyang. Hello, ay nawaw. Hello, Malyong. Sa dino ti ayat mo? Adaak dito'y balay Panyang. Isi ka, ayan mo, ay nawaw. Agpasentro ak no madamdama. At no kayat mo, umay kayo kani Monray ta intay mangan iti restaurant. Ay katuan ay nawaw. Sige, taibagak no sa dino ti pangurayak kada kayo, Malyong. Okay nga rod, Panyang. Dahil ba't Panyang? Saan ang mauawatan? Ay nawaw. Apay ay ibeng. No kwa, baunan nak na umay ditaw. Madamdama, pagawidan nak manan. Yakmat mauawatan dahil Panyang no nagduma. Ay nawaw. Agawid ka nga rod manan, ibeng. Ay katun tayo nawagan nakmat nga rod ni Panyang. Tarumwar ka no manan. Awan ka no ti kadwa ni Sir Samuel. Mala, agan anos ka ibeng. Ikan kanto iti kwarta may nawaw. Sige nga raw, mapanakaw. Yak kumapay kayak ti agawid nga mayap tomot kayak ni Panyang. Ay nawaw. Ay Malyong, mapanakon ko nak. Awan, sige ibeng, agan anos ka. Ewan, basta para kan ka. Ay, sige, para kan ni Monray. Ay, sige papanakaw. Ay nawaw. Mapan ka nga rodon na. Nakamatider ka matlata ditan ayang tiridaw ibeng. At nalipatam aya. Ay, awan mo kita. Sige na raw, papanakaw. Na? Ingat, Malyong! Adan ti Jaski Aklipatra. Nagkagapuan naman nga tan. Ay, hindi nakpaila kasarita na ita. Tungpagaw. Klipatra, nagkapuam. Nabanlog ako? Ha? Gusto ko lang magpahinga. Ay, sungbatan pa iti saludsod ka. Nagkapuam ko na. Asino man ay tikinasinnarak mo. Asino pa ba? Di yung mga customer natin. Ano ka ba? Sigurado ka, a customer tikinasinnarak mo? Oo nga, Rod. Babae, wano lalakay. Ay, babae? Na, Ay, nako! Magsiselos ka na naman na wala sa lugar. anong wala sa lugar? Balay ikaw to'y pagnanaadam. Dakal ti pakibiyagakin ka. Tamakipagnanaad ka anya. Excuse me, oy! Dahil sa akin, iso a pinapintas ni Sir Rocco itong bahay. Hindi mo bahay ito, oy? Bahay ni Sir Rocco? Bahay ko. Taulitig niya ako. Kana ka. Mismo akana ka. Iso ano anya ti kukwana. Kukwa mo tina. Hay! Bahala ka sa buhay mo. O sige, pagusto ko ng agilan. Ay, pagod talaga ako. Na. Agilan na ako. Na. Maamwak lang at madingar aramitin day ta babae. Talaga ang makaraman kanya. Kung hindi kita mapapaklon sa magandang wagas, papaklonin kita sa pinartakan na wagas. Dagito'y ti-inorder ko akan ng Monray. Ta makapasaya at iti boses dagito'y ataraom. Akyamanak, Nana Panyang. Ay nawaw. Mayat dagita. Tapasi ka healthy foods. Maraw, mangan kanta na.
mayat na kita healthy. Wan nga rod, basta ninanapan niyang timangtad iti kanag. Pasig a healthy foods ti pakpakan na kanyak. Ay, nawaw. Nadungo nga min ni Panyang barok. Mala, mangantayon. Ay na, di mo pa'y lamabalin ti uminom iti nalami isa. Wan na, nirwamak matan alokwarm tin inumak. Mala, mangantayo nga ro din anay, narugya ko. Ay, mabisin tayo na inawaw. Anaya, siguro, mabalin kong ti agsubling trabaho ijay bar. Ngamin, mayatan ti boses ko. Kuna ti doktor mo, saan pa'y laang, taamangan lumabagnat ka. Anaya, Pag ginanaampay anaimbag ti boses mo, okay? kailiw ko ti agkantamanan. Anaya, kaya't dakpay nga ta ti sigod abos ko ijay bar. Wan, di ka madanagan. Makauray day tamon rin. Di mo pa'y laaboswan ti boses mo, wan? Tanggadam anaimbag. Sige no kasta tibilin mo. Natulnogak mo takanayon kan ka, Anaya. Agyamanak mo na rin. Ay, nawaw. Sinong bata ni Apo Diyos ti kararag tayo mo ni Re? Pero, ay na, rimwarmot laangan ti boses mo. Ay, nawaw. Wan, tatamalyong. Iso na lang, takas lang nagbaliw matan ti boses ko. Ay, nawaw. Sana bahalin Di uri anya pa ya boses ti Romual. Pinapatag, adan boses mo, Monre. Ay, nawaw. Tatamalyong. Okay. Pinadas mo ang tinagkanta, Monre. Wan, tatamalyong. Ngam apay nga tajak matan makatrimulo anay mbag. Ha? Tremolo? Di ka di panagalualon di boses mo ti kayat mo asawan? Wan, tatamalyong. Ay, nawaw. Let me try! Ganyan. Kasday? Gagangay na lang siguro, amon rin. Angam siya nabaling. Bye-bye amon day ta tremolo. Tinapatag. Adan boses mo. Saan ka nakaslagar arasaas lang nagsasaw? I know, I said that I was living. Ay, nawaw nga! Dakal ti karbengak iti dayja akwarta roko. Iso apang nga asim, tadi naksitaran akasta. Nangaramatang nga ron iti kwarta, Ariela. Kasapulan ka di atalaga nga ipakaamok amin nga ramidakan ka. Tanya nga ron ti kayat mo. Ha? Ag kanya-kanyatan? Ha? Nagbalbaliw ka nga minan, Ariela. Saan ka met asigod akasta? Napudot ti ulok. Manipod nagsugal ka, nagbalbaliw ka. Saan ka pa yun na matatao dito yung mansyon? Oh, Atun tinaksaya kwarta ta, Ariela. No nagsasaro nun ti panakaabak mo, isardeng mo ti agsugal. pakaragsakak ti aramidak roko. Iso adi naklapdan, kan maysa, kuwartak ti isugsugal ko. Kwarta ta, Ariela. No agsasaw ka, kaslawan na pulos ti share ko iti kwarta nga ornong ta. Ha? Saan nga amin na kwarta takit agap-gapo iti negosyo na panawan day dilawisito? Talagamat akasta, saan aya? Ti kunam. Yung tapno ibagakin ka, Ariel. At damat ni diskartek iti kwarta, adi mo amo. Anya ti kayat mo asawen. At nakadijak amo nga aramidam. Isublikin ka ti saludsod mo itay kanya, Ariel. Kasapulan ka di nga ipakaamok amin nga aramidakin ka. Anya. Kasta ti kayat mo, saan ka ti? Rumwarak! Sige! Tarumwarak mo't nga ron! Siyakat ti padpadasan nan. Mami,
Ada ka di problema? Dayjay man aro ko. Oh, apay. Nagapa kayo kanimang Roko? Ha, di kayat na. Jak pakibiyangan ti anyaman ngar aramidan na. Ha, no kasta ti kayat na. Sige, I will do all my likes and he will do also what he wants to be. Ha, Mami, mabalin ka di. Di kay umaning lista seryoso ti saritaan tayo. ha. Day tamot ti jak kayat nga ugalim, Angeli. Apay kaya alaptan na kiti kayat kong aramidan? Mas mayabkas kong arot ti marikriknak no aging lisak. Apay ay apakibiyangam amin ultimo pa naging lisko. Kababain nga rod, Mami. I don't mind no anyaman ti sawan ti tao kanyak. Ha? We have all the freedom to speak any language what we like. Mami, isardan yung ti kotse. Dumsaga kon. Oh, ako nakman no sumurot ka iti papanak. Saanan? Mapanaklangan iti balay ti gayam ko. Okay, it's up to you. Kwartak man, Mami. Oh, basta agsao ka mat, Angeli. Kuwarta lati bagbagam. Di kay agdanag. Tano bumaknangak. Agbayad akto, Mami. Ano sampay laang timaitid ko? Tani, ada pangaramatak iti kuwarta. Kasano nga rod, panyang, ay nawaw. Numapalin, jak kaya't ti agilimod kin ni Monray. Dayjay tumot nga iwing. Naigalis man ti dilanan. Naibaga na ti may papankin ni Sir Samuel. Nagdamdamag ni Monray kanyak, panyang, ay nawaw. Ala, tinasayaat. Ikuyog tanto ni Monre itayan ni Sir Samuel. Sige, panyang. Sa bagay, mapagtalkan ni Monray, panyang. Manong palbiling dayjay. Mabiling tiyaw awir ka, ay nawaw. Wen, amok dayta, malyong. Angam, bilinum tupay dayjay nga ibing Tanan na dan natingiwat na. Kaslan na lustre da tornilyo na daduma, ay nawaw. O sige, kasaritak to, malyong. Madam Mariela, mabalinti agswel daw, ay nawaw. Awan cash ko ita. Ay nawaw. Manuabulan ang akas dati bagbagayo, madam. Kano nga nagsweldoak, Madam Mariela, ay nawaw. Ni Rocco, ipangibagaam. Kinawaw. Pasensya ka pailaan. Tani, ado ti paggasto sa kita. Ala. Panawan nak dito yan. Ni Rocco pailaan ti mangted iti sweldom, malyong. Ni Ariela ti pangibagamit ti sweldo, malyaw. Ay nawaw. Pagbalinundak mo't alagaday. Numapanak kin ni Madam Mariela, baonan nakyan ka. Ita, baonan nakmet kin kwa na. Asino aya talaga ti asit kada kayaw, Rokaw. Ni nga rod Ariela. Ay nawaw. Apay aya arigatin nyo nga itid ti sweldaw. Kat nagbasit lang aruday na Basta ni Ariela ti pangalamit ti sweldo. Na, Rokaw! Roko talaga na ita, Rokaw. Bagkalak sana, ay, pagkawan nakapaw. Ay, nawaw. Diyak mo taramida ka. Noar arilin, baryada lang ti swildok nito. Ano? Hindi na pa'y maitid may. Ay, nawaw. Hindak man lang agbuyan iti telebisyon. Ag sikawilak nga agbuya iti tibay. Ay, kanayon ama dildil iti swildaw. Agtrabaho ang mata, no kay kayat ka, tapno quits. Ala, sumarakan, Monre. Anya ti aramidan tayo dito eh. Nanapan niyang. Ha? Ni Uncle Samuel? Ala, umasidag tayo itayan na, Barok. Nanapan niyang. Apay nga adda dito ni Uncle ko Samuel.
Wen, ngamin, awan ti sabali ang mga sikasok ng kuana. Iso nga inyag mi ditoy. Uncle, ha? Anya ka no, nana? Jak maawatan? Agwa, imbalikas na tinagan mo. Monrey, kunana. Ha? Ha? Kumusta ka kano, kunana? Nasayat mutlata, Uncle Samuel. Ay, agmano ak gayam, Uncle. Makabalikas mo't gayam basitin ni Uncle ko, nana. Wen, kandak kailan tinagbaliwan ti bagina. Saan akas idi at dapay la iji mansyon anak kaindalaang iti kama na. Wan nga rod, nana. Kan, limok magpayan. Wen, barok. Ay, sabay la kuma. Tagtultulo yan ti panagimbag ni uncle mo, barok. Mala, kasarsaritan pa'y laang ni uncle mo, Samuel, ha? Inak mangisagana iti kanan tayo, barok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hanapan niyang, apay asaan ani mama ti mga sikaso kini Uncle Samuel. Agwa. Di na ngamin masango, barok. Kabsat ni mamak ni Uncle ko. Iso kumaat ti mga sikaso. Saan mo mat nga asawa? Wano kabagyan? Ngam apay asikat ti mga asikaso ken kuana. Wen, takayat ko atulungan ni uncle mo, barok. Makumikum unay ni mamam. Sa bagay. Kaslawan ngamin pakibiyangan ni mama kadagit ti kabagyan na. Ha? Sakto pa yung anak na. Sana pagan ano? Pinapanaw nakpay jay mansyon. Iso nga gyaman na kada kayo Nanapan niyang. Tada kayo amang tultulong kada kami. Nakasingsingpat kayo unay. Awan anyaman na, barok. Basit la abaan nagdayta. Di kayo madanagan, nanapan niyang. Diyak to ibagbaga kada mama. Nga dito ni Uncle ko Samuel. Promise, nana. Basta noan niya tibilin datatang kananapan niyang kankamon, Ray. Tung palam natnanuan. Wan anaya. Promise. Diyak ibagbagay ti oray asino ti may papankin ni Uncle ko Samuel. Wan, tapara mo't lang iti siguridad ni Uncle mo ti kastingar aramidan dananapan niyang. Nakasingsingpat ni nanapan niyang. Anaya. Siguro, nukas ken kuana ti kinasingpat ni mama. Naragrag sa kakpay kuma. Malagip ko kit di manon ni papak. Kailiw kun ti arakop na. Idi si bibiyag pay ni papa. Kanayon nak nga rakupan. Kanayon nak nga istoryaan. Kanayon nak apagkantaan idi. Pagkantaan nak. Inton kuhan. Palpalakpakan nak. Ni papak ti number 1 fan ko. Anaya. Monre. Ngam. Pinanawan nakmat ngaminan. Ana, sana bali tadaak dito amang ipatpatagkan ka, Monre. Siya, ni tatang, kanina na pa niyang. Ado kami amang ipatpatagkan ka. Thank you talaga kini Lord. Taimpaay na kayo kanyak. Kamrunaan kan ka, anaya.
si katinakariknak itinagpayduma apamatag. Thank you for loving me, Anaya. And please, promise not to leave me. I promise, Monray. Mamanjilay, tangay awan da Madam Ariela ken Rokaw. Si kanti pagpakadaak ay nawaw. Papanamanan, awan ti maibaon dito mansyon. Agbakasyon nakpailaang, Ay, Mamanjilay. bakasyon ka la, bakasyon. Ay, Amo matngawan ka relyebong ababaunan? Panaw ka pala, panaw? ay nawaw. Agsubli ak tumot laang. Nung itid yun ti sweltok, Ma'am Angeli, ay nawaw. Iso nga ron trabaho at tapno adda kwartak, ngam di yung itidin ti sweltok. Ay, tsaka mo, no kaano nga sweldo ak ay nawaw. Saan asyak ti pangibagam iti dayta? Taawan pakibiyangak dita. Ay, kat maibagalang matama Manjili ay nawaw. Ay kwa, pakibagayon tokin ni Madam Ariela tagbakasyon nakpailaan. Tiksan naktulaan no adan sweldo, tagsubli ka dagaw siya ay nawaw. Di ka pumanaw, takasaritak ni Mami. Kasaritan pa nga muna Mamanjili. Awagan dagtaw no kasanaw. Anya? Sige Mamanjili mapanakon. Ulitek, no adan tayo sweldo. Just call me and I will come as soon as possible. At nawaw Nasaya at met no pimanawen dayjay amalyong. Anya? Nga Mami, asino nga ti maibaon dito yung mansyon no awanan ti babaonan tayo? Ado, ti mabalin amaala dita. Mami, Talaga nga inggagarak ti sana pa nagsweldo ni Malyong. Tapno mapilitanen a pumanaw diti mansyon. kaano nga ron ang mga ala kayo iti kasukat na, Mami? Ni amigak. Excuse me, iha. Sungbatak di iti awag ko. Hello, amiga. Why did you... Pasuron at talaga ti kasto eh. Awanan ti maibaon dito yung mansyon. Sapay siyak lang ti mabatbati dito eh. Ay, makapasuron at talaga. Super busy ni Mami Angeli. Iso nga ultimo babawnan kat dinan masango nga si Kasway. Makapasuron ti kasto abiyag. May santi ayan ti atensyon ni Mami. Iti sugalan lapan ti ayan ti imatang na. Yung di ka matanakan. Sakti makamong agsapol iti babaunan tayo, Angeli. Ha? So relax. Di ka nagaborito, okay? Sakti makamo. Agsapol ak iti babaunan para ken ka, Angeli. Di mon ibaybayan. Ta sa anak nga agbyag no awan ti babaunan, Mang Rocco. Ano? Titira ako sa mansyon ninyo sa Rocco? Juan Cleopatra. Mayat ka. Ay, oo, Ay, gustong-gusto ko, sa Rocco. Makauma ang tumira dito sa bundok. Root kan kay kayo lamang. At saka hayop di makitkitak dito. At saka, isang unggoy. Unggoy? Oo! Totoo naman. Parang unggoy si Baliko. Malaala. Huston, Cleopatra. Mga namangag na ka ni ulitag ko. Ala, agsagana ka nga ron. Tagasaritak ni ulitag ko. Ngamne, kadag ito'y pailang agnahit kay mansyon ha. Kabayatan ti pa nagsapsapol mi iti babaunan. Sigapay lati agpaay kas babaunan iti mansyon. Ano? Babaunan? Wen, di kagdanag, tatulungan ka kadag iti trabaho. Awan pa'y ngamin ti kasukat na iti pimanaw a babaunan mi. Iso asikapay lae. Dayta akat no, okay lang kan ka, Cleopatra. Sige ipagpagapukan ka sa Rocco. Apay ngay panaw mo ni Cleopatra. Kana ka. Asino ngayon, tikan-kanwak ditan.
Ang sublin tumat lang ditoy na makasapol kami ni Tibabaunan ulit. Ay, sumurot ako mita. Ulit no pumanaw ka dito. Sino nga iti mga sikaso ka dagiti mula? Kwa. Ay, madanagan na kanakan. Ang mga no asawahan da ni Cleopatra ijay syudad. Ikamadanagan ulit agbalik. Tabantayak ni Cleopatra. Ay, sigurado ka. Pantaya man na imbag kanakan. Ay, di mo itulok ngagpaaram iti sa balay. Para kanyak lang ni Cleopatra kanakan. Wen, daanag mo na yan. Ay, wanak nga may ni Cleopatra. Iso nga isublim tumit lang. Matungpal, ulitan. Tatang, saan kayo ngaminan nga agsubli ijay mansyon? Talaga adya ko nagsubli jay no di da itiswil daw kay nawaw. Uray itid dati sweldoyo, saan kayo nga agsubli ijay? Pangaasiyo, tatang. Kay nawaw. Aginan na kayo kit din. Dito'y kayo latan balay. Tapno adda kadkadwa ni Monray dito'y. Ay, sabagay. Awan mo't kit din tirasyon nagtrabaho ak ijay. Tawan mo't tentaw awer ko ijay mansyon. Sulaing ta. Ay, nawaw. Tanya, tatang. Ay, nawaw. No pumanaw ak ijay mansyon, sigurado ka saan ako na makasubli ijay. Anya pa lang amin ti sobrang nyo ijay, tatang. Ay, nawaw. Kasanan, nagsubli ni Monri ijay. Ija kun makadwa. Tatang, pinapanaw dan ni Monray ijay mansyon. Imposible ang mapasamak ti bagbagayo. Saan dan apagan ano ni Monray ijay mansyon? Agtali na eden dito'y balay. Sa bagay mo't kay di ay nawaw. Mala. Angam, ay nawaw. Alaag pa ati saan da ngayon da sweldo kiti sok magbamano a bulat. Saanen, taamangan no pagsasawanda kayo laeng. Mabalin ko ida nga idaraw may tikas dyan nga. Ay natatang saanen. Taamangan no nakarkaro ariribok ti mapasama. Ay, nawaw. Sige. Indak to nga ro tagpakadaan na imbaga. Kayan alaag dagiti kagawa kiti mansyon. Sige, da kayo ti makaamo tatang. Kasari tayo itinasaya at ti amo yun. Tapno maawatan da kayo. Angel, iso ni Cleopatra. Iso pa lang di kadwa tayo dito yung mansyon. Cleopatra, iso ni Angel. Suman, Hello, ma'am? Naimbag nga oras mo? Anya mo ti tsura na iti ababain? Naka-miniskirt kan nag-atidog dagiti kukuna? Nagpuskol pa iti make-up na? Amo ka din ni mami ti may papan iti daytoy? jak pa'y nakasarita ni Mami. Takanayon mo't ngawan dito yung mansyon. Ibagampay nga muna ka ni mami ti may papan iti daytoy. Tapanag ko nak. Saan akayat ni mami ti na arjod ababaon? Hindi yata ako gusto ng syuman mo sa Rocco. Ay, masakit ang tingin niya sa akin. Pasensya mo ni Angelique Cleopatra. Talaga kas jay ti kinatao na. Ay, naku! Ang mga nagkontra kami. Hindi yata ako makapagbayag dito'y sa Rocco. Hoy! Aldawan! Awan pa'y tinaluto! Look at ang daytoy! Cleopatra! Ano ka ba naman, Ma'am Angeli? Disturbo ka, hindi pa naturog. Naglaing ka? Umun-una pa'y ang makariing ti amom ngam si ka? Ay, pasensya ka na, Ma'am. Napuyata na kasi. Awan pa'y la tinaluto ang makan? Aldawan? Ginagkababawnan? Ay, oo na! Nalabas ka naman! Huwag mo naman akong bugkawan, ah! Oo na! Magluto na ako! Nagbayag matan ti mangilukak iti gate.
Hoy! Lokatan nyo ti gate! Angeli! Rocco! Oh. Oh. Nagkinag... Ha? Sino day ta a babae? Sige, ipasok mo na ang kotse mo, madam. Ha? Sino ka? Sapay saan asumong batilo ka a babae? Isarakon ti kotse. Sa kunto kasarita day ta a babae, no asino man day ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awanan bain at talaga day jay aroko? Nangala iti babaunan, adi naman laing pakadamot nga imo na kanyak. Nangala iti babaunan, ngam atiw nakpayan, tanagpuskol ti make-up mo. Nagaatidog dagiti kukom, kan nagkiting ta imal-al a short pant mo. Apay ha? Ada plano mamanggargari iti asawak ha? Ha? Ala! Pumanaw ka itamot laeng, tadyak kayat, amakita ti panagrup-rupam. Ha? Oh, anya pa'y latyar aramidam. Ingka irubuaten dagiti gargarot mo, tapumanaw kan. Diyak kasapulan tinaarjod ababaunan. Lalaki ti kayat ko ababaunan, saan kat ababae? Naawatam? Sino nga taday tayo? Nagrigat gaya matalaga ti awan, babaunan na, taawan ti maibaon. Wan! Umayan! Napanan man ngaminan aya, dagiti kabalay ko. Naimbag nga orasyon, Madam Mariela, ay nawaw. Ay nawaw. Pasensya no si mrekaklatan itigay, kan nakalukak mat ngamin tigay yaw, Madam. Anya? Nalipatan nyo ngayon tigay yaw, Madam, ay nawaw. Anyat masapul mo. Pimanaw kan? Apay akon disubli kapay laeng? Mangala akon iti kasukat mo malyong. Diyak kayaten tilakay, ababaunan. Ay ikwa, o may kwa lain dagiti kagawak, Madam Mariela, ay nawaw. Ola! Sumrek ka! Adyaman Madam, ay nawaw. Agawaam. Agyaman ka, tadyak imbasura dagiti kawes mo. Ay kwa, Madam, agbakasyonak pa'y laeng, ay nawaw. Agikat kakit din. Aginanakan, lakay kan malyong. Agsublian ko Saanan? Jaya. Mangala akon niti kasukat mo. Saan kon akasapulan ti serbisyo? Ay nawaw. Kano imay katap no alaam ti sweldo? Awanan. Inquits kon kadagiti ado basol mo kanya. Nawaw. Awanan ti utang ko ken kamalyong. Quits tan. Naawatam? Ay nawaw. Sige. Di ka madanagan, Madam Mariela. Kukuha mong ti swildok iti sumagmamano abulan. Idulin mo. Taisopay nga ibaknang mo, Madam Mariela. Takakaasi ka mo't piman. Ang mga no pumobreak ha. Numakisayan ti kwartam. Ay nawaw. Anya? Kakaasi ka nga minunay, Madam Mariela. Iswadi ka madanagan. Diyak pilitan nga alaan ti swildok. Ay nawaw. Kukwam lang. Ukupam ti swildok, Madam. Ay nawaw. Akin, ang mga no kasapulan nyo pa'y dagiti kagawaak. Dagiti kawis ka.
sapatos kanda dumapay, madam. Kay martilyo, kay ragade, mabalin nyo nga ilako dagijay, madam. Taimbagla apang nayon nyo itisweldok adiyo inted. Tapno, Mangin insulto ka kadi malyong. ay saan, madam? In-insultuen kaya, matay. Ala! Ingkay robuatan dagiti kagawaam. Na, Tanodyak makapagtapal. Puurak dagijay. Darasam! Basol mo dahito Mang Rocco. Kasla ka nga minsig siguro ang nangala iti babaunan. Kunamlan asino ka nga desisyon. Angeli, Si kakit di ko maati rumbang aungtan ni Mami. para kan ka ti inaramid ko, Angeli. Anya? Diyak ngamin kahit amarigatan ka dito yung mansyon. Kaya't kumatla nga dati ibaon mo Ay, kay. nagtal na ka man, Mang Rocco. Saan asyak ti pambar mo? Siyak, ti kayat mo nga ipasubukan ni Mami. Ne, saan akas tati kayat ko asawa? Ay, basta! Aklo na mga minti basol mo, ah. Aklo na mga agpakalaing ka dito yung mansyon. Alukuyem ni Monray, tapno ituloy na ti panagadal na kabagis. Kasta talaga tararamida kabagis. Ngam nadlaw ko akas laawanan iti panunot na ti agadal. Panya, apay ka no? Tsaka mo, dominador. Panyang amwem no anya ti rason. Ti kayan ayat na ti makitak arason. Ti kayat na. Agtrabaho. Tapno makaurnong iti pagkasarda, iti noobyan na. Dapat patag ti adal para ken ko ana. Ubing pa ni Monray. Day tangarod kat. Ngam, madlaw ngamin nga agayat launay iti noobyan na. Mabuta nga mga no panawan wano isukat to ni Anaya. Pagbagaam panyang. Nasaysayat matlaang no makaadal ni Monray. Day tamat nga ron ti pampanunutan kabagis. Tauray no kas ti kinatao na. Nalaing ni Monre. Isu nga ro da pagpagaam. Kat no kasapula na pagsinaan tayo pay laida iti nobya na. Tapno may pamaysa na ti panagatal na. Aramidan tayo, kabagis. Anya, Day talag ti amo ka pamuspusan. Kasaritan to itinasaya ti nobya na, panyang. Day talaang ti may paga. Kasano nga ta nga may payo ko ti kasapulan ti pamilyak to. No sa anak mo't ngagtrabaho. Sandak mo't palubusan ngagtrabaho, Tata Malyong. ay nawaw. Tanggadem pa ito operasyon mo, abarok. Narika, ti mabignat. Kaanon to nga makaurnungak iti kwarta. Kasano nga may kasar ko ti ayatak. No sa anak mo't ngagtrabaho. Ay nawaw. Di ka kadiagganat, Monre. Amangan no sana makauray ni Anaya. Kat isukat na kiti sa bali. Amangan na dagaram kan kuana. Kat aklunan nan. Ay nawaw. Apay ko mga aklunan na ngay. Kat agda ka nga roding anobyo na. Ay nawaw. Tata Malyong. Agiskwila ka ki baraw. Ha? Apay nga min nakastoy ti gasgasat ko. Tata Malyong. Ay, Pinagsardang nak ngamin ni Mama Aidi nga giskwela. Palpasan na. Kabilan na. Idikwan. Pinapanaw na kay Mansion. Kakaasi akmat, Tata Malyong. ay nawaw. Saan ka akakaasya, Monre? Nasaysaya ating tikas jay. Di papanaw mo ni Mansyon. Ta alilain da kamo jay, ay nawaw. Kat di nagsakitak. Di nakpay sinarungkaran ni Mama. Kasla sa anak nga anak. Ay nawaw. Nataymat nga minan ni Papa. Ay nawaw. Mala. Di kan agladingit, barok, Wen.
Saan abale? Siya konti ibilang mo nga amam. Wen? Takasla anak kamatan, barok. Tata Malyong, Agpada kami mo't anasingpot iti day di papam, monrey. Tilaing nagdumaan may. Baknang ni papam. Idinto ta siya kat nakurapay laing ay nawaw. tata, Ibilang na ko niya amam, wen? Bayam, tay sa pulan kanto iti may kadua nga inamuan. Ay nawaw. ha? Kasano tata? Ay nawaw. Mga sawa akto, tapno adan to ibilang mo amay kadua nga inam. Pilyek to, tay nakasingsingpot a babae. Tay amuna ka nga ipatay. Ibilang na nga rodin amay kadwa nga amam a. Ta isa pulan ka iti inam. Tapno complete family. Ay nawaw. Anya? Ay nawaw. Ay kwa, kaya't ka na pagkatawain mo re. Kung nagkadilaing na yay. Ngam, oh, anya tamam. Kamangan no pumod nun tao. Ay nawaw. Ay na. Sikalangan ka mo ka makaalukoy ka ni Monre Anaya. Kinasarita min ka ni Malyong. Di na kanupay mat kayat tiyag eskwela. Nanapan niya. Sika nga min ti pampanunutan na balasang ko. Madanagan nga mga nusan ka makauray kat isukat munto. No talaga adi na kayat. Di tayo mabalin apilitan, nanapan niyan. Ngam Anaya sayang titawin. Masapul nga agadal ta kaasimet. Di tayo amo ti mabalin ang mapasama kiti masungad nga aldaw. Nana, Saan mo ta mabalin? Asikan to ti mangbiyag kan kwa na inton agasawa kayon. Saan ka di? Di kanto nga tamauma, balasang ko. Amangan no agbalin tula ang abag ni Monrekan ka. Jack pulos pinanunot day tananapan niyan. Ngamin, saan apilit nga ayat tinariknak para kini Monrey? Iso apang nga asiyo kumanana. Didak ko mapagduaduan. Pasensya ka ni tinaibagak, balasang ko. Kat inkarit iti bagit. Nga isuntula ang ti ayatek nga uray anyapay ti mapaspasang. Pasensya mo ni nanamapan niya ang anak ko. Ta-concern lang amin kini Monrey. Mapasalak lang amin tatang. No araligan. Dakdakal ket di kumapay ti karbangan nyo amang isakit kini Monrey. Tada kayo tinangay aywan kan kwa na manipod ubing. Ngam apay ani nanapan niyang tikas la makakaadda amang isaksakit kini Monrey. Ay nawaw. Napatagmot nga minin ni Monrey kini nanamapan niya ang Anaya. Iso ang maawatam latan, wen? Aklo nagtatang. Medyo nasair tiriknak itinaibaga ni nanapan niyang kanya. Ar-aramidak mati amin nakabaulak. Tapno maipanagnag ko lang ang tikinapudnok kini Monrey. Ngam apay akas la pagduaduan nak ni nanapan niya. Malalala. Aw-awatam latan ni nanamapan niya ang anak ko. Tamaas siyang ngamin kini Monrey. Di mo ikan iti madya kay papanan tinibaganakan ka anak ko. Ay nawaw. Di tayo mabali na pilitin ni Monrey. Na talaga adinan kaya tag-eskwela, tatang. Ngam apay akas la pilitan launay ni nanapan niya. Anak ko. Mala, ay nawaw. Lipati mo ang tinaibagana. Pasensya mo ni nanamapan niya ang wan. Panangisakit la siguro, tikas diya nga aramidin na. Anaya, adda ka di problemam? Itay pa'y ngamin na di ka matagtagare. Anya ti parikot mo, Anaya. Awan, Monrey. Sorry, Anaya ha. Saan ka pa'y matulungan ng trabaho? Tadinak mat palubusan ni Tata Malyong.
Sana palikot ay ta kanya konre. Uray saan ka ngagtrabaho iti agnanayon. Ayos lang ang kanya. Apay nga rod analiday ka. Madlaw nga da problema. Awan. Medyo nasakit lang ang ti ulo. Ala, umay ka tayo lutak ti ulom, anaya. Agan anos ka ha. Tanunan anayon ti panagimbag ko. Tulungan kan to nagtrabaho. Pasensya kan ha. Kayat kan ngay kalaysa. Ngumawan pa'y nga minurnong ko. Tsakmat kayat asikat ti gastos. Para iti panagkasarta. Nupatpat ganak ko man ni mama. Sanak siguro nga agrigat akastoy. Kun nalabit. Ijay mansyon ti ayanta. No nasingpat ni mama. Kayat kangayam amok ni mamak anaya. Dumtang today ta ka nito, Monre. Wen, anaya. Basta ha. Magpakpakasya. Di nakisuksukat. Ngamin, lab na lab ka. Katsikalaan ti inspirasyon ko magbibiyag. I love you. I love you too, Monre. Anaya, mabalin ka di? Mabalinti? Anya, Monre. Mabalin ka di ti agkidawkan ka? Oh, anya day ta, Monre. Ibagam Mabainak. Amangan mo, guraanak. Saan? Alan, ibagam no anya day ta. Mabalin ka di nga agkan ka, anaya? Kwa? Saan gayam, anaya? Sorry mabit lang Tay nakagtimpla iti gatas nga inumam. Mabit lang, anaya? Allah, apayakas di tinaibagak kini anaya. Kababayin pa ikit din kan kuana. Allah, amangan mo guraan nak. Amangan mo ibagana abastusak. Amangan mo karugit na kun ni anaya. Allah, anyamot ngaminan. Apay ngamin atila may bagbagak matan kini anaya. Kababain talaga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anaya, mabalinta ka diti agsarita? Ha? Arabiin, Monre. Apay adi ka pa'y na matulong. Kwa, anaya? Sana ka makaturog? Gapo iti na ibagak itay malamkan ka? Sorry Diyak na puutan di na isawang ko. Anya na isawang mo, Monre. Tingay. Jay na ibagak na agkan ka? Ay na, ayos lang ang kanyak dayta, Monre. Saan mo apakabasulan dayta? Ha? Saan nakakaungat? Wano kagura, anaya? Saan? Apay ko maakagura ka. Agyaman nak anaya Kunak no kagura nak. Monre. Sorry Sorry. Jak manan napuutan ti panangarakop ko kan ka. Si Kakin Iman. Umay ka man. Ha? Inarakop nak anaya? Apay, di mo kayat, Monre? Kwa. Kayat ko anaya. Saan mo tagidaksan no arakupan ka? Saan? Basta't di pa naging nayat ta, di pa naging narakop ta, Monre. Nagmayat tirik nak ama arakop anaya. I love you. I love you too, Monre.
Apay akas laburido ka, Malyong. Ay nawaw. Un nga rod panyang. Maburyongak di ti balay. Awan maramid. Maikawa at awan ti maramid dito balay ay nawaw. Rumwarak ano bigat. Ni, papanam, Ay inak man nagsapulit ti trabaho. Ay nawaw. di mat imbaga ni anayakan ka di kan agtrabaho, Malyong. Agsake ti sakak no awan ar-aramida panyang ay nawaw. Kayat ko nagtrabaho. Anya kumaatrabaho ti aplayam ngay. Kumporme di na. Basta nadalo sa trabaho ay nawaw. Diyak kayat ti maikan dito balay panyak. Amangan noong tanak ti anak mo. Saan mo siguro? Maawatan nagyanak ko ay nawaw. Uray helper iti truck di na. Win no dispatcher. Ay win no konduktor. Ay win no janitor no isaw. Sirkat. Basta sweldo ay nawaw. Saan agapaw tadan trabaho dyan akaw kat agdip-dipin darak na tankin ko na. Ay yakmat kayat ati kasta ay nawaw. Napigsaak pa'y mat kayat. Oh, kita ti muscle ko. Nagdadakal na. Kita panyang. Kabailak pa'y trabaho kayat ay nawaw. Amang ano adda mo mapangisirkan kanyak panyang. Kwa. Sige, bayam. Kasaritak to ti kabsat ko. Patsek ang matulungan na kaday dyan. Ha? Alaman nga rod panyang ay nawaw. Mamamok mo't langin ti magbaka makabsag mo. Ay nawaw. Pagamamwan kay to, Malyo. Nasaya, tragsubli ka mo't ladagaw, Cleopatra. Grabe naman pala ang ugali nilang mansyon. Ha? Apay, Cleopatra. Ang sasuwapang nila? Suwapang yung mag-ina, uy. Grabe gayam sila. Apay, anyat inaramid kaking ka. Ha? Sinupladaan nila ako, baliko. Kaslada siguro ang mangibabaon kanya. Ha? Hindi ko maanusan ti agnaad ijay. Di ka ngaminin pumanaw dito, uy. Mayak mo tibiyag mo dito, kan. Di ka pulos agtrabaho. Oo nga. Amok dayta baliko. Ha? Akala ko kasi magsisenyorita ako sa mansyon. Hindi naman pala. Kung hindi ako nakapagtapal, baka pinungot-pungot ko yung mag-ina na iyon. Masuron ako talaga. Mala, bye-bye amaw. Sa anay nga isuda, ti pakais-istrisap. Ikuhanan mo nga ako ng nyog, baliko. Gusto ko uminom ng tubog ng nyog. Sige, sige. Mabit lang. Taumuli Cleopatra. Ay nawaw. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamat kan ka, kabsat. Ay nawaw. Si kagayam ti kabsat ni Panyang. Puliwa talaga tinataer ka na pinta siya. Saan mat, kabsat? Kabsat. Kwa nga main. Kaya't ko ti agtrabaho. Anya trabaho ti kayat mo, kabsat? Ura niya di kabsat. Basta nadalo sa trabaho ay nawaw. Adumat kita ti kabailak nga aramidan kay kabsat. Dishwasher. Kayat mo, kabsat? Ay, uwan kabsat ay nawaw. Ura niya trabaho ko na may. Basta nadalaos. Okay nga, Rod. Mabit lang nga takasaritak ti kabsat ko. Ikuyog ka iti pangisarkakan ka, kabsat Malyo. Kapag pada daytoy te papapanan tayo a restaurant, Panyang. Daytoy puro organic tila ako da ay nawaw. Branch na kanuday to'y, Malyong. Kasta aya, Panyang. Ay, am mo ti kabsat mo ti akin kukwa. Gayam na. Kaya, ay nawaw.
Kamao dyan na, andang trabaho panyang. Kay kabaalam ti trabahom dito'y malyaw. Naglaka ay nawaw. Kabailak siyak pa'y di ko naam. Dishwasher lang matay nawaw. Wen angam diretso ti panagugas mo dito'y. Tado ti customer. Sana mauawanan iti customer dito'y. Ay nawaw, wen nga raw. Ado pa'y ti agpipilay yarwaraw. Wen malyaw. Kaya't dangamin ti putahe dito'y. Ay wen ay nawaw. Organic foods ko naman. Katno day tati sapsapulan dagiti tattao itan panyang. Dagiti organic amakmakan ay nawaw. Wen malyaw. Agad kaano ka nga rod amang ruging agtrabaho. Inton bigat kanon panyang. Ay nawaw. Nagtrabaho mo't gaya mo ni Tata Malyong, anaya? Ay, wan ka no nga ron. Diyak ko mapalubusan. Ang alaman laangan. Sana bali, tanalagaan matlakan ti trabaho na. Kaya't ko kumamot yung trabaho. Saan pa'y amabalin mo, Nri? Di mat nagsaritaan tanti may papan iti day taabanag. Agbiro kak mo't iti sana narigat at trabaho. Tapno sa anak mabignat, anaya. Anya? Napigsa akon. Kabaulak man ang tiyag trabaho. Kaya't mo matagbalin ang dishwasher mo, Ray. Wan, Tata Malyong. Sana nainawaw. Ang mga nagpanating ka. Alan Tata. Tulungan da. Dekabsat ni Panyang, tinang tulong kanyak mo, Ray. Isaw, tinang isirir kanyak iti trabaho, ay nawaw. Ibagam ata tulungan nakmat. Anya? Narigat tikas di trabaho, baraw kay nawaw. Sana may bagay kan ka. Takanayon ka nga gigam iti danaw. Ang mga nagpanating ka, ang mga naguyag ka, ay nawaw. Saan, Tata? Sa anak ngagsakit. Napigsa akon. Ay nawaw. Sige na, Tata. Apay ayaan na pilit ka baraw kay nawaw. Alaman lang ay. Sige, tapadasig to akasarita ti kabsat ni Nanam Apanya. Panyang ay nawaw. Kaya't kano ni Munri tagtrabaho. Anya? Mabalin niya ta nga isirir ko itayan ka ay nawaw. Kwa. Si kaman lati makisarita iti kabsat mo. Takas la mabainak ba't amang ibagakin kwa na. Maasyanak ngamin kinimun repan niya ngay nawaw. Kasta unay apakaasi na kanyak. Isirir ko kano iti trabaho na. Kaya't nakano ti sumurot kanyak ay nawaw. Sige. Padasag nga ibaga iti kabsat ko, malyaw. Kaya't mo tiyag trabaho, Monrey? Uwan, Tata Dominador. Sige. Pagbigyan ka, iho. Ngam, iti may sa akondisyon. Anya day ta, Tata? Agtrabaho ka. Ngam, agiskwela kanto. Ha? Sumagmamanula bulan ti panagtrabaho. Ngam kalpasan day ta, agadal kanton. Mayat ka? Agurnong ka iti pagadal mo, Monrey. Mayat ka? Sige, Tata Dominador. Sa akong tikadwang nga ginaw dito yung restaurant, Tata Malyong. Ay nawaw. Apay nga daka dito'y kusina ngay Munri. Tulungan ka nga ginaw, Tata. Ay nawaw. Saan dito'y tayan ti trabaho, Munri? Dito iti kayat ko. Taklag kadwata. Ay nawaw. Ang mga numaungtan ka, barok. Agyan ka kanulang nga entrance. Kasi ka ti mangigayad ka dagiti customer nga umunag dito restaurant. Ay nawaw. Malan Munri. Mapan kan iji entrance, wan. Bye-bye anak dito. Tatrabaho kya ginaw. Saan mo at trabaho dito?
Angeli! Rocco! Ayan nyo! Angeli! Sinalbag dagijaya tataon. Apayad daksong batan. Hoy! Adda kayo when no awan. Buisit dagijaya ka balay. Angeli! Rocco! Napanandaman ngatan. Oh, awan pa'y serbiyo akabalay. Kunayo asyak, ti saan na matatao dito'y mansyon. Ang ganda kayo matgayam, ti kanayon nga awan dito'y. Sinalbag kayo kitdi. Oh, malas ti kastoy abiyag. Oh, agmamalasak at talaga. Na abakak lang arudan ni Tizugal. Awan pa'y masang putak at tao niti mansyon. Oh, buisit kitdi, ti kastoy abiyag. Ay, nawaw. Mayat di trabaho dito. Namalpas di panaginaw ko. Ang tugtugawak dito restaurant. Ay, nawaw. Ay, agurayak manan iti mainawan. Ay, amukon. Ag-Facebookak pa ilaing. Ag-relax sa matini. Ay, nawaw. Ha? Facebook? Ano ti password na dito yan, ay, dito. Ay, awan kayong password na. Oh, dito. Duwag aldaw, nagtrabaho dito. Diyak pa'y nakita ti amok dito. Good morning, sir! Morning, sir. Good morning! Ay, nawaw. Nekapsat dominador ti simangpay. Kat inawagan da iti, sir. Ano ti kahit asawan da ito? Ay, nawaw. Oh, kitaan nyo dagiti customer iti ruhan, ha? Alyong! Nowan ti araramitem. Mabalin mo at tulungan dagiti waiter ang mga sikaso ka dagiti customer. Okay? Uwan, sir. Okay nga, Rod. Ay, nawaw. Sir, kunak mo din, Sir mo ti awag dagiti waiter ken waitress ken kwa na. Ay, sige. Tumulong ak man lang ang mga sikaso ka dagiti customer. Ang apay akas jay ay nawaw. Kunana ngam amo na lang daking kuko ay ti dayto restaurant. Ngam, kasla ni mat dominador ti busta ditaw. Ay, nawaw. Ay, naguguluhan akaw. Ay, nawaw. Tinalagtalaan ti kapsat mo iti daya restaurant, Panyang? Wen, malyong. Kaya? Ay, nawaw. Isumot lagaya makas jay, Ay, nawaw. Ay, pasensya kan, Panyang, Ado ti damdamagan ka, ay, nawaw. Awan anyaman na. Mayat ti kasta. Agdamag ka. Tapno ammo ti mapaspasamak. Ay, Panyang. Nabayag ka din ija abroad, ti gayam na nga akin kuko iti restaurant? Siguro. Ay, wan gayam. Kumusta amat ni Munray? Kabailan nakadimot laang tinaitad at trabaho na? Ay, wen, Panyang. Agin enjoy nagtrabaho. Ay, nawaw. Nalaeng nga makipulapul iti tao ni Munray. Ay, wen gayam. Malagip ka, Panyang. Kasano gaya man nga itay kaso day di Sir Luis itaw. Ha? Timet ko nata nga asikasuan ta ti maipapan iti day jay.
Wen, ngam saan pa'y akadag ito'y malyong. Ay nawaw. Ti pa'y pa nagimbag ni Sir Samuel ti unaan ta nga asikasuhan. Ay nawaw. Dakkel mo tinagbaliwan ni Sir Samuel niya, panyang. Wen, ata saan mi abinaybayan? Nangalam nga iti pinagpaagas mo kini Sir Samuel. At tapay mang tirtirapikin kwa nasan ka day? Malyong, ado ti mabalin nga sitga na pagpatulungan ita. Nulakit di ta nagagat ka nga aguror iti tulong, at dalat ta remedyo. Ay nawaw. Bilibak ka talaga kin ka, panyang. Nalaing ka diskarte. Ay na, talaga akas ta. Masapul asuruan tayo amarigriga ti agbalinan na diskarte. Tawan mo't karon tinamnamaan tayo a pangalaan iti dakkel a kwarta. No di tagpatulong kadagiti addaan na saya at a panagpuspuso. Sa bagay mo't kedi ay nawaw. Sige malyong tarumwarak. Imawag ngamin itay ni Ibing. Agawid ka no ijay lugar da, kat awan mga sikaso ken ni Sir Samuel. Sige panyang ay nawaw. Agan anos ta. Ay, agan anos ka kun ako ma. Nakaluto ka na ba? Si kakumamot din nagluto, Cleopatra. Nalipatam samatan ti karim kanya? Baliko? Ha? Sabi mo, hindi mo ako pagtrabahuan? Nga nabanogak mo ta nagtrabaho. Ay basta! Kung ano ang promise mo, dapat tuparin mo. Anyan, kasanak mo ta, Cleopatra. Ay, walang kaasi-kaasi. Na, Kung ano ang saritaan ta, dapat lang natuparin mo. Ikaw ang magluto, mag-inang, maglaba. ay, Magtiis ka Sabi mo, pagbalinan na ka senyorita dito, kunam-amangan maturog lang taramidak dito Cleopatra. Sige, padasam ti mangibaon kanya, tapumanaw na ako. Na, anya, ay sana. Tinakpanawan. Pinanawan na kung iti kalabas. Na ikawa. Kaslaak na ulila adimang. Isu please. Di kan pumanaw. Ay kung ganon, huwag mo nga ron akong ibaon-baon na Well, ala. Sige. Siya kong tagluto. Saan kan abaunan? O ala, bilisan mo na nga ron Tani, mabisin na ako. Ay, matulog muna ako ha? Dapat, masarap ang lutuin mo ha? Na, wen, darling tubig. Ay, una yan. Grabe mo, ti kinasanot na itapapay. Ano sa ko na? Tain karik mo namin na jak pagtrabaho eh. Agano sa? Tano asawak tunday itapapay. Siyak tumat ti matungpal. Siyak tau ti lupon na. Ken ilabaan na. Ay, awan ni Ibing, Sir Samuel. Ha? Ni Monray, sir? Nasaya at matlata. Agtrab-trabaho ni Monray iti may sa restaurant, sir. Kaano nga agsubli ni Ibing, kunam, sir? Ay, inton maminsan abigat. Ha? Oh, ulitin man, sir. Ni kadi Madam Ariela? Nabayagan ajak napnapan ije mansyon, sir. Pinapanaw na kun ni Madam Ariela.
Jak maawatan ti ibagbagam, sir. mo masyon. Ijay ka di mansyon, ti kayat mo asawan, sir. Ay, kasjay lata, sir. Nauyong lata ti kabsat mo. Pinapanaw na kamin kan ni Malyong. Awanen, ti babaunan da ijay mansyon. Minal. Jak maawatan, sir. Woko. Minal. Jak maawatan ti bagbagam, sir. Hindi. Agsangit kamutan, Sir Samuel. Bauda. Minalda. Nuan yaman ti pagsangsangita, Sir Samuel. Ag-relax ka lang. Di ka unag pampanunot, ha? Ala, huston, di ka nagsangit, sir. Ay na, awan anyaman na, Sir Samuel. Tinapatag, agpaimbag ka. Tulungam ti bagim nga agimbag, sir. Ay, natulog na naman si Baliko. Ay, mag-inayad ako? Maglilibas ako? Punta ako sa ili. Nag-text si Sir Rocco? Magkikita daw kami sa ili? Sigurista talaga yung tao. Alaan na adagos ang koleksyon ko, itinaglakwak. Adayta, nakapulas na ako. Ay, nagrawat talaga ititurog itong Baliko na ito. Ay, ang aga-aga, nakatulog na naman. Parang mantika na nakatulog. Siguro, kung alisin ko ang pagananay nito, hindi niya marikna. Ay, mapana kon iti ayan nilabang. Ay, magkakabalyo na naman ako. Hello? Hello, Rocco? In-cancel namanen ti awag ko. Awanan ba inday jay Rocco? Ayan na nga ta. Ni Angeli ti awagaak. May samot dayjay nga Angeli. Apay adi nasong batan ti awag ko. Awanan ba indagi jay adwa? Agpadada nga awan dito'y mansyon. Kan agpadamot la adi da songsong batan ti awag ko. Anya ti kayat asawan daytoy? Nagkuyog ka di dagiti dua? Buwisit kit di ti kastoy! Awanan ba indagi jay adwa? Traidor da! Nag-text ni Angeli. Mami, sorry. Jak masungbatan ti awag yo. Adda kasarsaritak a tao. Importante
ti pagsarsaritaan ni. Text you later. Bye. Agsasao nga ta iti agpaiso ti anak ko. Amaya, agan-anos ka pailaang Ha? Anyat kaya't masawan? Saan ka pa'y ngamin na maikalay sa? Ay na, di mo pa'y panunutan ti may papan iti dayta mo nri. Awan pa iti panunot ko dayta. Ha? Ngamsyak, kanayon ko apang panunutan dayta. Ngamin, mabutengak. Amangan no maagaw da kati sa balikan yak. Monray, saan to ang mapasamak ti kasta? Namin, ada nagkinariyan ta. Saan ka di? Nubak nangakla ko ma. Nabayagan ngayong kalay sa ka. Ha? Awan ngamin ti mabalin ko. Linaksiddak mat ngamin ti inak. Baknang mat day di papak. Ngam ko na ni mama. Isuka no lang ti agnomar iti kinabaknang. Anapanawan day di papak. Ta iso ti asawa na. Ala, baybay amon dayta. Di mon panunutan ti may papan iti ina, Monray. Masakitan ka lang. Awan serbi ti kinabaknang. No saan ka mat analagsak? Saan? Buwan mat kit di Iso ngagtrabaho akit di. Tapno makaurnungak. Malyong, sika man ti kuyog ko Jeff Farm. Ay nawaw, sa Dino a Farm, Sir Dominador. Agsagana ka, ta ikuyog ka inton madamdama iti bagbaga ka farm. Ay wen sir, ay nawaw. Anyang ikarami dun tayo ijay. Inta mga lakadag iti organic amula. Ano kasta, sir? Ada organic farm apangalalaan nyo kadag iti mailutluto iti restaurant? Ay nawaw. Wen, ikuyog ka Jeff Farm, tapno mamuam. Kat si kanton ti baunag amapan mga lakadag iti natang kan prutas ijay. Ay wen, Sir Dominador, ay nawaw. Matungpal, sir. Kamaudyanan na. Nagswerte akita. Kamaudyanan na. Timama akmatlangan iti sugal. Kastoy kumaakanayon. Ti mayat mat akanayon ti aldaw ko. Makaparagsak gayam at talaga. Numangabak iti sugal. Papintasen na ti aldaw ko. Nagmayat pa'y timod nga agmaneho. Tinasayaat. Dumagasak man kiti iti balay ti maysa nga amigak. Aguray ka. Ni Mondri day jaya. Iso ti magmag na iti igid ti kalsada. Isardang ko ti kotse iti batog na. Monray! Monray! Hoy! Monray! Timarayan nga imadayo ti loko a Monray. Mapanakit din. Naimbagaya man day jaya samsamantong. Kunadaan na opera. Ngam, naimbag matgaya man. Sayang kamalin sa tinaramid ko. Ti panang papanaw ko kan ko awanan ti maibaon ija mansyon. Imbes sa manang danak iti babaunan,
Isula ko man ti agbaya babaunan ni Dya Mansyon. Ang, sa bagay, ang damot kit di pagsayaatan na no awanan iti poder ko. Taawanan ti responsibilidad ko kankwana. Isupay apaggastusak no bilang agsakit. Awanan ti pakibiyangak iti dayjay amon re. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Addan ni Roko, kat nakaidan iti kamami. Kaslawan nakita na, ti cellphone na ti ayan, ti atensyon na. Ha! Buisit! No saan nga agsaw, di jakmot agtagtagari. Oh, agpalasakit din. Iso ti rumbang nga umuna nga agsao. Taiso ti nakabasol kanyak. Agtugawak iti abay na. Barang pagtagaryan nak. Talaga asaan nga agtagari ti buwisit. Buwisit kit ti kastoy abiyag. Hayag mo man dayta. Apoy nga inagaw mo ti cellphone ko, Ariel. Napatpatag daytoy a cellphone. Ngam siyak nga asawam. Iso ati rumbang iti daytoy a cellphone. Iyag mo na ano pagkaskas ta apay, Ariel? Di mo pa'y damagan no naggapuak? Addakan, sweetie pie, di mo pa'y kuna. Awanan ti patag ko kan ka. Ariel, di mo tadasaritaan tangag kanya-kanyata. Kat di tan bakibyangan ti tunggal maysa. Manjak! Jak kayat, Roko. Jak gayam kabailan. Jak kayat, sweetie pie. Ariela. Ano kasta ti mapasamak? Sigurado nga isukat na kun. Ba nag-ajak kaya ta mapasamak? Jak kabailan, Roko. Please, isublita ko man ti sigod alinangan ta. No anya ti kukwak, kukwamhat. Kat no anya mo ti kukwam, kukwakmat. Sige, awan mo ti parikot kanyak ka. Tilang matjak kayat ken ka. Kat iso ti panang ibasit mo launay iti kabailang. Yamom, saan nakagbiag na awan ka? Yamom, jak kabailan ti dumiskarte iti kwarta. Roko. Tay titilaglagi pa, Mariela. Oray sinaan na. Bakna nga klata. Tadamot pagtataodan ti kwarta. At bukod ko ang negosyo, tapna mo. Anya ang negosyo, Roko? Basta, at damot negosyo, Kariela. Iso di nagkarkaritan. Tanong ko na masinaan na. Sa anak amabutang, Ariela. Tandaanam dayta. Nasaya at tasimmangpad kan, Angeli. Si kaman ti pagdamagak, kadyak kayat nga aglibak ka. Ha? Ano day ta, mami? Jay agpayso ko malaeng ti ibagam. Diya kung nagdamag ka ni Roko, tanapanunot ko ang nasaysaya at no si kalaangan ti pagdamagak iti daytoy. Ano ti damagan nyo, mami? Saan kayo kadi anagkuyog kan ni Roko? Ha? Unay kayo matan, mami? Anya klase asaludsod dayta? Wen, kan saan laeng ti kayat ko nga isungbat mo. Saan, mami? Anya aga po nga
magkuyog kami ka ni Mang Rocco? Ha, pulos mo't Jak pagan ano akakuyog tikas kan kwa na. Ta sa anak nga agraraman makikuyog iti rupat kwarto. Huston! Wen kan saan lang ti kayat ko amang ngagankan ka. Ngam nakaado ka manen iti naibaga. Makapasurong kayo mat ngamin, mami. Tila damdamagan nyo. Ala, lipatumon tinaibagak. Sa anak nga minamakaid na nga agpampanunot. O sige, tarumwarak. Apay nga takas di ti damdamagan ni mami. Anya ti kayat nasawan? Pagimunan nakadi ni mami? Ew! Pagan ano kumamot nga iday amang Rocco? Ay, nawaw. Nagpintas mo't kayam nito organic farm kiyamaw. Ay na. Nagadaw ti mula dito. Ay, nawaw. Naglalawag natin kan protas. Ay, nawaw. Nagmaya ti lumangab iti presko nga hangin dito. Ay, nagmayat ka tibiyag tibak nangin. Ay, nawaw. Kaano nga tamat a bumakna nga? Kaano nga tamat a mapadasak ti maawagan iti sir? Ay, nawaw. Tay awagan dak kumamot iti Sir Malyong. Ay, nawaw. Nagmayat kat kuman. Sir Malyong. Adtuyen ti inumam. Oh, adtuyen ti kanam. Sir Malyong. Kunada kumamot kanya. Ilutek tabukot mo, Sir Malyong. Nagmayat kat ngatan. Ay, nawawi. Ni ibing mati umaw-awag. Ay, apay man ngatan. Hello, Ibing! Hello, Balyong! Kumusta kayo? Ayan mo itangay. Ayan araramida, Balyong. Ay, nawaw. Ada kita dito farm ti amok. Binaunak ni Sir Dominador dito. Umayak mga lakadagiti natin kin protas. Ay, nawaw. Anya? Ay, sus! Umayak kita. Urayan na. Bye! Ha? Oy, Ibeng! Hello! Ibeng! Na! Amo maya dito! Ibeng! Ay, nawaw! Inidapnan! Oh, may kano dito. Oh? Amo na nga dito'y ayan ko. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Kasano nga mom dito'y Ibeng? Kat nasi nagla dito iti balay may Malyong. 10 minutes lang titarayan ti tricycle. Anya? Dito'y ti lugar yung Ibeng nawaw! Wag Malyong, di tabangir a barangay ti ayan may. Asi naglaan dito. Kastaya! Ay, nawaw! Okay. Apay nga may ka. Nawan, umayak lang makikaro ba mo Ha? Kat, kumusta kayo mo't ije syudad, Maryong? Damat ko trabaho kan ije restaurant. Wen Ibeng, insirek nak ni Sir Dominador, tagayam nak ano takin kuko iti dayjay, ay nawaw. Kat isaw titaltal kanda amang imani hari ti restaurant. Isuan ni Sir Dominador, tinangibaon kanyak dito nga may mangalay tinatengken protas, ay nawaw. Kasta aya? Siguro, nakikita mo ti amok nga kinkuko dito yung farm niya, ay nawaw. Kaiyamit gaya. Ay, nay, katwan amok la unay Ayan na ngay. Diyak tayo mo't nakita Ibeng, ay nawaw. Anya saan ngay bagbagamot, Maryong? Agtal na ka man. Mom, ay, just give it like a cellphone. Makapakintot. Ay nawaw. Samot nga min tarington mo. Song bata mo na. Sige. Hello! Nagdagulit ka mo't alakayan, aya. Ibagak lang ako na nadyak ka na agawat inibisita, nagdagulit ka. Basta hindi ka mabalidya balay, kawanak jay. Bye! Ay nawaw. Addan sa kaapan ni Ibeng Anyam anya di imbaga na itay. Amok kano ti amok nga akin kuka dito yung farm kan iti restaurant. Ay nawaw. Disturbon to madadya kular ay nawaw.
Malyaw? Awan mo't Adda, ibing. Kunam ngam amok ti amaw. Asinaw ti pagpagam nga amaw, ibing ngay nawaw. Di mo la siguro naawatan timbagak Malyaw. Ha? Awan mo timbagak akasta? Si kakit di man. Adda ko na lang aruday. Awan, Malyaw. Adda. Awan nga raw. Sige, kagawin aktay nakagrubwat. Ha? Makigidanak kang kangagpasyudad, Malyaw. Ay, nawaw. Ay, ibing! Inton bigat at pagagpasyudad! Inton bigat kanya umay di day, Ang sundakit doon madamdama, tamakiturugat ni Tuya. Sigurado nga ko yung kangagpasyudad, Malyaw. Mawawatan na talaga day tanga ibing. Lumabalin, diyak kayatin ngagtrabaho ti amak na napanyang. Ngam isumot nagpilit. Ala, baybayam no kasta ti kayat nang aramidan balasang ko. Maawatak ni tatang mo. Takas jayak no daduma. Masikurana gawantar aramidag. Nanapanyang. Palugod am latan niya ti kayat nang aramidan balasang ko. Basta saan lakit di ngaglablabos Basta di naabuswan ti bagina. Wan matkit di anana. Kan uray ni Monre. Kanayon nga idandanaga. Taamangan no mabagnat. Gapo iti pa nagtrab-trabaho na. Kat amangan no adadakas ang mapasamak kan kwa na. Sana bale, tasaan mo't anarigat ti trabaho na balasang ko. Ay, ti kayat nantumit kat adalat ta iti abay ni tatang. Numabalin di na kayat ang maisinakin ni tatang. Ay, gagangay na. Ngamin, ni tatang mo tinangasasikaso kan ni Monre manipod basit. Katangay di na pa'y kayat ti agiskwela. Takay kayat na mattendag trabaho, palugudan tayo. Sana bale, tanalakalaang magtitrabaho na. Asistaran na laang dagiti customer sumre kiti restaurant. Labang, wag kang malikot, Cleopatra! Papanamanat! Sa dinupay ko, ma? Di magde-deliver ng tinda nating green tea? Umaya! Tailakok may dagiti tarong Ay nako, wag na! Mabigat ka! Kawawa naman si Labang! Basta umaya! Ay Tailakok saan nga rudan? Na! Bayada akton dagita alakom no sumangputak. Ibalang mo na ang mga naapit mo na nata. Anya! Ay sayang mo ta! Isungarot ang nagmula! Tapnoad da ilakok! Wano saan? Di si daan mo? Basta, babayaran ko kung naaman. Anya! Hintayin mo ang pagbalik ko. Bibigyan kita ng pera mo. Basta huwag ka nang sumama sa akin. Na! Sige na, Tani. Maladaw na ako. Naghihintay na yung pagbibintahan ko. Karaan na, Labang. Na! Ay! Just kikit day! Napayagan nga da kabalyo ni Cleopatra. Ngam, aging ga ita. Tiyak pa'y napadasan tinakikabalyo ken kwa na. Di nakmut kayat nga isa kay iti kabalyo na. Ay una yan. Nako, nakarami ako ngayon. Kasi dumami ang mga customer ko. Nailako ko lahat yung dala ko. Ay, ang sarap talaga ng ganitong trabaho. Kasi kwarta adagos. At saka, hindi lang basta kwarta. Malaking kwarta. At syempre, malaki rin ti sweldo ko. Ay naku, ang dami talagang pera ito. Ay na, nagmayat ko ma, kung pera ko lahat ito. Ay naku, yayaman na ako, no kaskasano. Ay, parang ayoko nang irimit kay Sir Rocco itong kwarta. Kung itatakbo ko ito, ay, yayaman na ako.
pwede na akong mamuhunan ng negosyo. Ha? Magtago na lang ako, no kaskasano? Ay, ano kaya? Ay, itaray ko na yata itong pera. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.